Wel tá daoine trasnú na lifa leis na céta blianta. An rud a thugus féin ar a charéon rud eile an sprídúnta go bhí le mothúin seo. As dar nó nóir bhíon Taoiseach le teach agus é a túirt óráid in Gaeilge. Tá chrís a Gaeilge. Tá mar bhís fein seo chun an a fergan nua ar na Gaeilge Oscailt Oifigiúil. Táid bio ar Facebook Live agus creaú radio na lifa so chuid fáilte rih sin. Tá áisníd an scothagain san airg na bhain seo agus an fergan nuálach agus nó aimseirthe, tá stúdio na nua radioún lifa an seo chamá. So tá méid anna bhróda las a bheith ag fáimú mar ghuiread a thugan daoine isteach is é an Gaeilge. Well, tá sínta táhairta a ghfuil áitmhain a gin neisiáiliad lia, so dóis go déag leis an daoine an Oifigiúil hat agus go maithimid gomuid le le chéile íon áitmhain. Agus cínta caróí an ferganmh nua seo libh agus sibh imón an ilamad gníomhachtaí ar son na teanga. So tá tús chotha le ré uachchain agus go dtíorathe gabhar ar a teamra lán de rií dhéironse an funiu agus an beocht a tá sa teangaí agus na féidir a bhaine leis an áraigniú uair dúin. Ar Taoiseach leo de bhrad lena hidal Gaeilge a thuirteir. Is Gaeilge ar teanga phríomhnáisiúnta tá sé an anna tábhachtach domsa. Alantíochta, alíonta, an as artistic. Agus tá mé cleachta inis gach lá is cum a céáit ar an domhan a bhfuil sibh, más duine as an Gaeltacht tú, nó an counter haomh an wit an Gaeltacht. Fólamheoir nó go thomláin líofa, bald an diaspora, nó a chónaí Somália. Is libhse bliain na Gaeilge. Mar sin, fógraíon Oifigiúil, nua ars na Gaeilge, 63 go 66, Sráid Amiens, Oscailte, Oifigiúil. Gur míle agah.